Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen i merra, widak yettwalin di la page neɣ di la chaîne YouTube Aḥbib Idurar. Nerza-d ar taddart n Yiliten i wakken ad neḥḍer timecreḍt. D lɛada si leɛwayed n Leqbayel. Fakken d-ḥkan imusnawen dagi, nnan-ak waḥed n 50 neɣ 40 sna-agi ur tt-xdimen ara. Imi nwala imɣaren iḍelli cerhen ferḥen, imi walan ilmeẓyen ḥyan-tt-id. Allah ibarek, zlan 11 n yezgaren. Leɛca-agi ɛawzen, ɛetben, cqan, ama d aqessem, ama d afraq, ama d kul yiwen yesɛa axeddim-is. Ass-agi ad neḥḍer afraq. Xemmen akk les rangées i wakken kul yiwen ad yawi aḥric-is, win yesɛan taxxamt neɣ d win yesɛan snat texxamin. Lḥemdullah ɣef lḥaǧa n l'organisation, walaɣ kulci intact. Kul yiwen yesɛa axeddim-is, kul yiwen yeẓra d acu ilaq ad yexdem. S lmufahama, s teḍsa, s ucrah, ulac lferq gar umecṭuḥ neɣ ameqqran, akk d yiwen ufus. Tigi d lɛada si leɛwayed n Leqbayel i iɣaben. Lḥemdullah, kumaṣin ad d-ḥeyyun, swa d taɛmamt, neɣ d tiwizi, d lewziɛa, neɣ d tacemlit, neɣ d timecreḍt. D tigad-agi nettmenni ad d-uɣalent ar Leqbayel i wakken ad d-uɣalen wulawen. Taddart n Yiliten ass-a, am tyemmat i d-ijemɛen arraw-is. Si Ḥeggi, neɣ si Saṭan, neɣ si Buɛic, neɣ si Mlawa, neɣ seg Uzaknun, mlalen-d akk ar dagi, ar yiwet n tegnant, ar yiwet n tqaɛet. Ncallah ad tkemmel s lferḥ d lfuruḥ. Ncallah ya Rebbi ad tdum lemḥibba gar wulawen. I wakken ad twalim lḥaǧa am tagi, ncallah qrib ad twalim sur YouTube. Tabaɛet-aɣ Aḥbib Idurar, tabunim, partajim, i wakken ad twalim daymen ajdid. Ncallah ad nestafer daymen leḥwayeǧ i yeṭṭfen ar tnaṣlit, akken i s-yenna lemtel, i wakken ad nuɣal ar laṣel, ilaq ad nnadit wigad yeṭṭfen di laṣel. Ad ken-ibarek. Tura akka ur tettruḥ ara. Ur tettruḥ ara. Ma yili tebɣiḍ ad tiliḍ labas. Yeshel. Ɛeslama, ul-ik am wul-iw, akken ad teṣfu tegmat. Salam ɛlikum. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. Lbaz idurar, lbaz idurar. الرحمن الرحيم. Tamezwarut n tmezwura, wellah ar nferḥ, lferḥ, yeɛni, ma ca Allah. Yeɛni, wellah ar nebɣa ad nerr tajmilt i wigad ixedmen akkagi, ad asen-ibarek Rebbi. Ad asen-ikemmel Rebbi di lferḥ, ncallah. Ad isemlil Rebbi taddart, ncallah. Ad nerr tajmilt i wigad ixedmen, i wigad yuzzlen, i wigad iɛawzen, i wigad yelḥan. Ad nerr tajmilt i wigad d-isɛan wigi daɣen, wagi d awal lɛali, yeɛni, wigad immuten seg-sen, ad ten-irḥem Rebbi, wigad yeddren, ad ten-isḥeḍer Rebbi lfuruḥ n taddart wala n warraw-nsen akkagi. U barek Allahu fikum. Xir fell-awen. Lḥemdulillah, yusa-d wass i nemlal, semlalen-aɣ-d warraw-nneɣ d watmaten-nneɣ. Ncallah d timecreḍt taseɛdit, ncallah d timecreḍt ad isdukklen taddart. Lḥemdulillah, yusa-d wass temlal tasa d weturu. Yusa-d wass temlal tasa d weturu, aql-aɣ nemlal d atmaten akk. Ncallah mazal lxir ɣer sdat. Un déclic, nekkini j'appelle ça un déclic. Et Inch'Allah, c'est un déclic qui ne s'arrêtera pas là. C'est ça. Grâce à les jeunes, Allah ibarek, un potentiel, un réservoir de jeunes, akka, i yeddmen, ẓriɣ, i consacré, bubben taxxamt n taddart, akka, sɛan tismin, sɛan leḥrara deg wulawen-nsen, xedmen ccɣel-agi. Une continuité, Inch'Allah. C'est ça, nekkini je souhaite une continuité. Et j'en suis sûr que d tili la continuité-agi, parce que c'est tout le monde qui conjugue l'idée, c'est tout le monde i yebɣan ccɣel-agi. Walḥemdulillah, Rebbi ssaweḍ-aneɣ s ayagi, wa kter xirhum, ad irḥem Rebbi imawlan-nsen. Wa ad iketter Rebbi lxir-nsen, ncallah. Wa sen-ikemmel Rebbi, c'est ça, wa ad aɣ-iwefeq Rebbi, ncallah, s ayen yelhan. Akka, merci, merci. Axir fell-awen. La reprise. Iwa, la chanteuse. Ḥbib idurar wagi, ḥbib idurar. Wallah, ad nefreq. Très bien. صحيت يا محمد، صحيت la classe. Fell-awen, sslam ɛlikum, merḥba yes-wen ar dagi ɣer ɣur-neɣ. Tagi d timecreḍt n timlilit, timecreḍt n tdukli, akk at Yiliten anga ma llan, aswa di lɣerba, dans les quatre coins du monde, i d-neqqar nekni. Lḥemdullah, usan-d akken ma llan, usan-d qeccuc meccuc ar dagi. F ayen yeɛnan afraq-agi, nessaweḍ almi d 1135 parts. Bien sûr, la win d-imarkin taxxamt, la win d-imarkin snat. Mais lḥemdullah, lḥaǧa la yessefraḥen, ulac axxam ur nettekki ara. Ulac win neǧǧa, aswa di xemsa tudrin-nneɣ, ils sont tous présents dagi. Llan akk dagi, wa ten-iḥrez Rebbi, ncallah, mačči tagi tamezwarut, mačči tagi taneggarut. Ncallah, daymen ad nessaram di lxir, ad nessaram s ayen ilhan, ad nessaram s ayen iɣelben annect-agi, deg wayen ilhan toujours. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Taddart. Nekki ad zwireɣ si taddart n Mlawa. Taddart Uzaknun. Taddart Ḥeggi. Taddart Usaṭal, d igad i kusen-d-yezzin. Ad asen-rreɣ tajmilt tameqqrant. Usan cebbḥen taddart-nsen. Ad ten-icebbeḥ Rebbi deg yexxamen-nsen. Amin. Aḥuddu, aḥunnu fell-asen. Ad ig Rebbi, ncallah, ur sɛan ara amuḍin, ur sɛan ara ameɣbun. Ad ig Rebbi ad xedmen, ad ferḥen. Amin. Ad ig Rebbi, ncallah, yesdukkel Rebbi, ncallah, lxawa-nsen. Amin. Ad yeǧǧ Rebbi lɣid deg rebba-nsen, melmi kkren ad yeɣli. Amin. Di leɛnaya n Rebbi, kra n wigad ixedmen dagi, igad iqedcen akk ɣef tcemlit-agi, igad i d-yuɣen, igad ijemɛen idrimen, igad yessawlen, igad i d-yennan anɛam, ad ig Rebbi ad sen-tenɛem ddunit. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ad wen-iniɣ akk ssalamu ɛlikum, wala merḥba yes-wen, merḥba yes-k keččini, ay aḥbib idurar, tusiḍ-d s adrar n Ǧerǧer, merḥba yes-k, lɛeslama-inek, nefreḥ yes-k. Nekkini ur ttṭewwileɣ ara fell-ak, ad iniɣ akk i watmaten-iw, akk i At Yilyiten, mebruk fell-asen, lɛid taseɛdit, tamhennit, ncallah. Ay Rebbi, mkul seggas ad s-nɛawed akkagi, uma kter, ncallah, ad tili tasarut i lumuṛ nniḍen akk, ncallah, ad seggmen, ad ṣelḥen. Ad cekkreɣ akk kra n wid i icurken di tmeɣra-agi, s leqreb neɣ s lebɛid, a win i d-ifkan s texriṭ-is, a win d-iɛawnen s wawal-is neɣ s yiɣil-is, tajmilt-nsen d tameqqrant. Ad tt-iǧɛel Rebbi d taftilt ay iḍewwin, ncallah, akk f At Yilyiten, akk f lɛamma, f lmujtamaɛ. Amin. U lɛid taseɛdit tamerbuḥt, ncallah, ula d keččini, aql-ak meɛruḍ, ula d kečč ad tekkiḍ yid-neɣ. U barakallahu fik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدني الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ad k-d-iniɣ kan mreḥba yes-k, lɛeslama-k ɣer tmurt-nneɣ, am akken amzun d axxam-ik. Tawwurt teldi, tasarut ɣur-k. Ayen tebɣiḍ lxir yeqḍa, ayen tugadeḍ n ccer yexḍa. Ad k-iɛawen Rebbi, ad k-iṣer Rebbi, ad k-iḥfeḍ Rebbi, tebɣiḍ lxir, ad k-ifk Rebbi lxir. Hey, hey, suffeɣ-it-id. Hey, dayen, marquit, marquit dagi. C'est bon, suffeɣ-it. Azal 500. Qui dit plus ? 600. Azal 600. 700. 700. Azal 700. 800. 800. Azal 800. Asma, win i d-idemandin le prix, ad yerfed afus-is ad waliɣ anwa. Azal 800. Azal 900 syagi. Azal premier, la liste n Mlawa. La liste n Mlawa. Ad ruḥen sya deg usawen, ma ulac uɣilif. Lxir fell-awen, mreḥba yes-wen. Bon, ad nebdu axeddim-nneɣ, win yesɛan tixxamin, yiwet neɣ snat neɣ tlata neɣ rebɛa tixxamin, de toute façon sya, lenṣaf si lǧiha-agi, win yesɛan nnefs ad t-yernu de l'autre côté. Ad s-id-awin, exact. Ouais. Rnut-asen yiwen ɣer dahi. Parce que leɛmer akk. On commence, on commence. Ad nebdu a lǧemaɛa, ya. Abbas Boussad, snat texxamin. Bacir. Atan yuɣal-d yiṭij bac ad navansi kan cwiya. Abbas Boussad, Lbacir, snat texxamin. Merzuq Muḥemmed, ncallah di Merjaj. Snat texxamin. Irnaten Meẓyan, taxxamt. Meẓyan n Wali n At Saɛid. Taxxamt, Meẓyan taxxamt. Ɛebbas, yelli-s n Remḍan. Taxxamt. Ɛebbas Faṭima, Leḥmuc n Ṣaleḥ, taxxamt. Xaled Meṣṭafa, Lmulud, taxxamt. Ɛebbas Kamal n Beẓẓi, taxxamt. Ɛebbas Baklic, Lḥaǧ Remḍan, snat texxamin d nnefs. Nnefs n texxamt, nnefs n texxamt. Efk-as Ɛmer. Dayen, dayen Ɛmer, dayen. Yewwi-yas Qasi, yewwi-yas Qasi. Mačči sina tebdum, sina tebdum. Si xas ufella. Ɛebbas Mumuḥ n Belqasem, taxxamt. Taxxamt. Irnaten Malek n Dda Waɛli, taxxamt, Barça. Barcelone. Irnaten Ɛebdeslama, Vichu, taxxamt. Irnaten Ḥusin n Ṭaher, Taxxamt. Lḥusin, mačči Qasi. Lḥusin, Lḥusin. Maɛlic, maɛlic, sureg-as. Irnaten Qasi n Ṭaher, taxxamt. Lḥusin taxxamt. Qasi taxxamt. Ad nefṣel muqel Lḥusin taxxamt neɣ nefṣel. Dagi netteffeɣ taxxamt. Ḥaǧ Lḥusin, 1300. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى من بآثارهم اقتفى. وبعد، bɣir ma cetreɣ fell-awen ameslay, akken i tuɣem tannumi, tamezwarut ad cekkreɣ akk wigad i d-ittekkin di tmeɣra-agi, s leqreb neɣ s lbeɛd. Nekkini aql-i s ccerf ad iliɣ akka yid-wen, ad d-neṭqeɣ gar-awen. Tajmilt-nsen attan nnig uqerruy-iw. Ad sen-ibarek Rebbi, ad sen-yerr lxir ɣur-s. Ig Rebbi ad xedmen, ad ferḥen. Ad wen-d-iniɣ snat ttebcirat n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Tamezwarut la d-yeqqar deg-s: من استن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. U tis snat, la d-yeqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: يد الله مع يد الجماعة. Meɛna d-iqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, kra n win ad iǧǧen ayen ilhan yellan d netta d lesbab n lxir, n tdukli, n tezdeg, n leṣlaḥ, n liḥsan, n lmeɛruf akken yebɣu yili, illa ad isɛu lajer n win i t-ixedmen, n win i t-yanden, alamma tqum yawm lqiyama. U ttebcira tis snat, akken i wen-d-nniɣ, afus n Rebbi iteddu d tdukli, iteddu d lǧamaɛa, iteddu d lwiḥda, d littiḥad. Tamezwarut, lijan akk, wigad akk yettekkin, ad sen-yerr Rebbi lxir ɣur-s, ad ten-icebbeḥ Rebbi akka cebbḥen taddart-nsen, ad ten-icebbeḥ Rebbi deg yexxamen-nsen, ad ig Rebbi ad xedmen, ad ferḥen. Ad ig Rebbi lbaraka di texriḍt-nsen, lbaraka di ṣṣeḥḥa-nsen, ad sen-ifk Rebbi sser d liser, d talaba n sser. Wigad ittekkin s texriḍt-nsen, ad ig Rebbi d ṣṣadaqa ǧariya, ncallah. Ad ibarek Rebbi di dderya-nsen, deg yexxamen-nsen, ad ten-icebbeḥ Rebbi akka cebbḥen. Ad sen-yernu Rebbi lxir ɣur-s, ncallah. Ad sen-d-ixlef Rebbi seg wayen ur bnin ara, ncallah. U nekkni akk taddart s lǧemla, ad izd Rebbi lxawa, ad isdukkel Rebbi ṛṛay-nneɣ, ad iṣleḥ Rebbi lumuṛ-nneɣ, ad iṣleḥ Rebbi nniyat-nneɣ d dderya-nneɣ, ncallah. Ad iqil Rebbi lɛaṭarat-nneɣ, ad isser Rebbi leɛyub-nneɣ, ad iferreǧ Rebbi lhumum-nneɣ, ad yeɛfu Rebbi ddnub-nneɣ, ncallah, ad iqbel Rebbi Remḍan-nneɣ, ad ɣ-iǧɛel Rebbi seg wigad umi yeɛfa, umi yeɣfer, من المعتقين من النار, ncallah. Ad izd Rebbi lxawa, ad infu Rebbi cciṭan d cciqaq d nnifaq, ncallah. Ad iččar Rebbi ulawen d liman akked ṛṛeḥma. Ad iččar Rebbi ulawen d liman akked ṛṛeḥma. Wigad i wen-d-izenzen abeqri, ad sen-yerr Rebbi lxir sɣur-s, ncallah. Ad sen-tt-iǧɛel Rebbi di lmizan n lḥasanat-nsen. Ad ig Rebbi ad xedmen, ad ferḥen. Ad ig Rebbi lbaraka deg yexxamen-nsen, d dderya-nsen, d lxedma-nsen, ncallah. Ad ten-icebbeḥ Rebbi akka cebbḥen taddart-nneɣ n Yilyiten s lǧemla. الخاتمة: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا توفنا مع حسن الخاتمة، توفنا مسلمين محسنين، لا فاتنين ولا مفتونين، لا غيرين ولا مبدلين، طائعين لك يا رب العالمين. آمين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.